Leidsin siis Doktor Salamatini silmakliiniku lihtsalt guugeldades ja nägin ka mõnda reklaami, samas soovitati hästi paljude sõprade ja sõbrad olid juba käinud, et kes kõik soovitasid kliinikut. Kõige suurem põhjus, miks teha operatsioon Lätis, oli see, oli võib-olla põhiliselt hind ja see mugavus, et kõik tehakse sinu eest ära, et bussid, hotell ja järeluuringud ja kõik asjad on hinnas juba. Ja arvatavasti see oligi nii-öelda põhjus, miks teha see siin.